Jual apa? Hei, no, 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 no. Ayo, Nak, sini. Sudah. Mama, mama, kaka tuh. Eh, om tanya nama sapa? Nama sapa? Tos dulu. Nama sapa? Om tanya nama sapa? Eh, om tanya nama sapa? Bilang Pangeran, bilang cepat. Lah, Om, dia pung nama Pangeran, Om. Nanti jang lupa subscribe dia YouTube ya, Om, ya. Dia pung YouTube namanya Pangeran Ambon. Ada capat mo dapa akang kejar monetize ini par dia YouTube ini, Om. Nanti Om buka sa di YouTube, Om ketik Pangeran Ambon. Nah, langsung akang kaluar. Ambon. Bilang, Om, jangan lupa. Oh, subscribe, jangan bilang, jangan lupa subscribe, bilang bagaimana? Om, jangan lupa. Eh, bilang jangan lupa subscribe bagaimana? Jangan, Om, jangan lupa subscribe ya.